Абон Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Дыгуры районмӕ. Сӕхи цӕстӕй федтой, ӕрвылбон дзы куыст куыд цӕуы, уый. Ныртӕккӕ бынӕттон ЗАГС-ы цавӕр лӕггӕдтӕ ис ӕмӕ ма цавӕр фарстатыл кусынц, уый тыххӕй уым бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Здрасте. Здравствуйте. Присаживайтесь. Гуцаты Иринӕ Дигорайы ЗАГС-ы кусы 20 азӕй фылдӕр. Йӕ сӕйраг нысан у Дигорайы бынӕттон цӕрджытӕн лӕггад кӕнын. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмимӕ кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ сӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр хатгай фӕзыны. Фӕлӕ Иринӕ йӕ куыст бирӕ уарзы, уымӕ гӕсгӕ архайы, цӕмӕй ацы бынатмӕ чи рбацӕуы, уыдон ӕмбӕлгӕ ӕххуыс райсой, уый. Поскольку сегодня профессиональный праздник. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын ныртӕккӕ ЗАГС-ы чидӕриддӕр кусы, уыдонӕн. Мах ӕнцон куыст нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм нӕ куыстӕй разы уой. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ Дыгуры район мӕ райгуырӕн бынат у, хъомыл дӕр ам кодтон. Гуцаты Иринӕ не мад дӕр ацы бынаты бирӕ азты куыста, 30 азӕй фылдӕр. Йӕ мад ын кӕддӕриддӕр уыд дӕнцӕг, уымӕ гӕсгӕ равзӕрста ацы цымыдисаг дӕсныйад. Очень люблю свою работу. Мӕ мад мын бауарзын кодта ацы дӕсныйад. Тынг ӕй фӕндыд, цӕмӕй ацы дӕсныйад мӕхӕдӕг дӕр равзарон. Нӕ фӕрӕдыдтӕн, тынг ӕхсызгон мын у, адӕмимӕ бирӕ уарзын кусын. Хъуамӕ сӕм хӕлардзинады цӕстӕй кӕсай. Гуцаты Иринӕ ЗАГС-ы кӕй кусдзӕн, уый зыдта, юридикон факультеты ма куы ахуыр кодта, уӕд. Уый никуы фӕфӕсмон кодта, адӕмӕн лӕггад кӕй кӕны, уымӕй. Ныртӕккӕ йе мкусӕгимӕ архайынц, цӕмӕй адӕм Дыгуры районы ЗАГС-ы куыстӕй разыйӕ уой. Работаем в смысле как? Мы, естественно. Мах кусӕм иумӕйагӕй. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ куыст ӕнӕкъуылымпытӕй цӕуа. Мӕнӕн Иринӕимӕ тынг ӕнцон кусӕн у. Сӕйраг фарстатӕй дӕр уый фӕфӕрсын. Кӕдфӕнды дӕр мӕм йе ргом раздахы. Иу бонмӕ ЗАГС-мӕ ӕрбацӕуынц 15 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон иууылдӕр райсынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Ныридӕгӕн ЗАГС-ы кусджытӕ сфидар кӕнынц фыдӕлдзинады бӕрӕг дӕр, ӕркӕсынц алыхуызон курдиӕттӕм ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр лӕггӕдты хуызтӕм. Сӕйрагдӕр сын у, цӕмӕй сӕ куыст адӕмӕн пайдадзинад хӕсса. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.